pamene ndithu anthu ambiri akudikira zotsatira za chisankho zimene ndithu bungwe la Malawi Electoral Commission akuyena ndithu kulengeza maka ndithu kuti wapambana ndani pa chisankho chimene chachitika pa 16 September 2025. Ndiye komabe potenga ndi zotsatira zimene zinabwera maka ndithu zosasimikizika ndi bungwe limene la Malawi Electoral Commission zomwe ndithu ma media houses, ma electoral stakeholders, electoral observers amene ndithu ali nazo zikuonesa zona kuti Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party ndi amene ndithu atha kupambana pa chisankho chimenechi. Ndiye potenga ndi mene zikuyendera za chisankho zimene zomwe zikuonesa kuti Arthur Peter Mutharika atha kupambana zikuoneka zoti chipani cha Malawi Congress Party kuti gulu la anthu ena ake amene ndithu sakukondwera mpaka na anapanga ndithu ma demonstrations anayitanisa gulu ndithu la anthu kuzungulira ku city center amene ndithu cholinga chawo afuna ati kukakamiza wapa mpando wa bungwe limeneli Justice Annabel Ntalimanja kuti ndithu avomereze kuti Lazarus Chakwera ndi amene ndithu anapambana pa chisankho chimenechi. Tati ndionere ka video kamene kakuonesa zimenezi kumwe toka tipitire ndi nkhani yathu. Ameneyo ndi anyamata achipani cha Malawi Congress Party kuchokera ku headquarters. Tafuna tikudziwitseni kuti achinyamata moto awuyatsa ndipo sakusekerera. Tikunena pano aliyense ali pansewu kukondwerera kuti achakwera awina. Ifeyo sitikupanga nawo zosephanitsa manambala ndi kumanena kuti iyayi ife tawina, iyayi ifeyo sitikupanga zimenezo. Nkhani ndi yakuti achakwera awina ndi Mbappe amene ali Vitumbiko Engineer Mumba. Khali pomwepo muonere zimene achinyamata ku headquarters mmene awuyatsira moto. Achinyamata monga tikuonera apapa sakusekerera, awawa ndi majeza chabe. Zenizenizo tiyembekezere mawa kapena nkuja uno pamene tikhale tikukondwera, pamene tikhale tikusekerera, tikumwetulira kuti tambala uja wadzutsa aliyense tsopano. Timafuna titero kunena kwake unawo kuti MCP simapanga zochesa ya. Chabwino taona pamenepo mmene anthu akuyankhulira iwo ndithu akuti mawa akalumbisa ndithu Lazarus Chakwera kukhala mtsogoleri wa dziko maka ndithu kuti apitirize kulamula dziko. Komano potengera ndi mene zilili kumene ku chipani cha Malawi Congress Party anthu ena ndithu kumene kuziona kuti anavomereza kuti chipani chimenechi ndithu chinalephera pa masankho amene anachitika pa 16 September. Komano kagulu kamene ndithu sikanavomereze ndi kuti ndika achina Richard Chimondo Banda, achina Sam Kawale ndithu kuliso uyu Vitumbiko Mumba amene ndithu running mate wa chipani chimene cha Malawi Congress Party, kuli ndithu achina Jesse Kabwira ndi kagulu kawo ndithu ndikamene kakuonesa zona kuti kapanga organize ma demonstrations amene kuti ndithu apange force Annabel Ntalimanja kuti ndithu apange declare kuti Lazarus Chakwera ndi amene apambana pa chisankho chimenechi. Kono metafotokoza kale kuti potenga ndi mene zosalira za chisankho zimene zikubwerera zikuonesa ndithu kuti Arthur Peter Mutharika ndi amene anapambana ambiri ndithu anasemekeza nkhani imene kuphatizapo ndithu ma media houses metafotokozera kale. Komano kodi amene wa chipani cha Malawi Congress Party amapanga follow democracy, mfundo za democracy amazipanga follow chifukwa chani akukakamiza wapa mpando wa bungwe limeneli kuti apange declare kuti Lazarus Chakwera ndi amene apambana pa chisankho chimenechi, pomwe malizatse akuita kuonekeratu kuti iwo ndithu ali kutali kwambiri. Komanso kuti kuli zinthu zambiri zimene zikuchitika tikhuya kuti ambiri zisata bwino kuti kutumiza ndithu anyamata azikwanje amene akumatema anthu, kuli ndithu kuononga ndithu katundu wa anthu, zambiri zikuchitika kunja kuno. Tsono kumazifunsa kuti kodi dziko lino lili ndithu ndi achitetezo, kodi achitetezo ntchito yawo ndi chani? Chifukwa ndi mene state ya dziko ilili padakali panopa amene ndithu kuti achitetezo agwire ntchito yawo apange step up chitetezo. Komano potenga ndi mene akuchitira amene akuluakulu maka ndithu anthambi zimenezi aku MDF komanso Malawi Police Service, anthu amene akuoneka ndithu kuti ali side ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party.
mwina akupanga zimezi ndi zolinga kuti mwina anapalamulaso milandu mbuyomo ndi akuopa zoona kuti mwina akasintha boma ndi kuti anthu amene onso azakhala ndithu pampeni kuti akayankhe milandu imene anapalamula nthawi imeneyo ndi chifukwa chake mwina ndithu akungolekerera zinthu ngati zimene zichitika komano potenga ndithu ndi mfundo za democracy zimene ndithu dziko la Malawi limatsata zinthu ngati zimene zimene ndithu kuti zipangidwe accommodated amene watu a Justice Annabel Ntalimanja akuoneka ndithu kuti ayima pa chilungamo amene ndithu sakufuna kuwononga mbiri yawo reputation yawo afuna ndithu isawonongeke chifukwa cha anthu ena akadyera amene ndithu akhala kuwononga dziko la Malawi ndi pamapeto wake ndithu afuna kuwakakamiza zinthu zimene nzika zinadana nazo ukunena zoona chipani chimene cha Malawi Congress Party usogolero umene waononga kwambiri zinthu mwina nchifukwa chake ndithu ma individuals ngamenewa akuopa kuti kukasintha boma likasintha ndi kuti azanjatidwa kuti akankhe ndithu milandu imene apalamula nchifukwa chake ndithu mukuona akapanga organize ma demonstrations amenewa kodi what is the essence okapanga organize ma demonstrations amene watu Annabel Ntalimanja sanalengeze zotsatira za chisankho zimenezo kuti wapambana ni ndani ndi ma unofficial results amene ndithu akuzungulira ma media houses kuphatikizapo ndithu ma electoral stakeholders amene afotokozeka kuti amene waso ndithu achipani chimene cha Malawi Congress Party ali nayo data imene ikusonyeza ndithu kuti Lazarus Chakwera analephera ndithu sanasankhidwe ni nzika zinthu zimenezi ndi zimene ndithu anthu ankadana nazo kalekale kuti ndithu azivotera multi-party democracy ankafuna zinthu ngati zimezi zisamachitike ndi amene achipani cha Malawi Congress akubweresanso zinthu zomwezo zimene zinkachitika kalekale zinthu zosalongosoka komabe pempho ndilona kuti kumbali ndithu ya ma security agencies akwena ndithu kupanga step yabo asalekerere kwambiri zinthu zimene zikuchitika chifukwa ndithu dziko likatero zambiri ndithu zikhala kuti zayima anthu sapanga ma business anthu ndithu sapita ku ntchito zimene ndithu boma silingathe kupeza ndithu ndalama yoti zigwire ntchito zina zofunikira ndithu kuti zitumikire Malawi ndi zinthu zimezi ndi pempho kwa anthu ambiri ndithu kupita kuma security agencies kuti asalekerere zinthu zimezi ndi anthu ochepa chabe amene tikuwatchula kuti achina chimwendo banda ndi anzawo for their safe interest afuna ndithu kuononga dziko la Malawi komanso pempho ndoti lipite ndithu ku nzika za Malawi anthu ndithu anachita chisankho pa 16 September kuvota ndithu kuti amene wachipani cha Malawi Congress Party asapitie kulamula boma potenga ndi mmene azuzira ndithu nzika za Malawi ndiye mmene ndithu zinthu zafikira nzika ndithu zikuyeneranso kutenga ndithu action kulimbana nazo khalidwe limeneli losalongosoka lomwe ndithu cholinga chake ndi kuononga kusokoneza ndithu dziko la Malawi kuti anthu azipitirirabe kukhala osauka anthu azipitirirabe kukhala kuvutika chifukwa cha anthu ochepa chabe kodi nkhwidzi zimene akuonesa makosana amenewa amene tikuti achina vitumbiko mumbawa nangati akhazoona kuti apasidwanso mwayi kuti akupitirira kulamula boma ndiye kuti dziko litha kufika potani ndiye kuti noti anthu azakhala akapolo ajaotheratu chifukwa zimene anachita ndithu mu nthawi ya 2019 pamene ndithu pa chisankho chimene chinalengezedwa nthawi imeneyo anasogola ndithu achipani chimene cha Democratic Progressive Party nangati akhazoona kuti a DPP anali ndi maganizo ngati amene oti samasata mfundo za democracy ndiye kuti dziko zili lotani mu nthawi imeneja tikhupe kuti ambiri natsata bwino kuti achipani cha DPP anazichepesa anthu anapita kukhoti milandu inayendesedwa kunapitanso chisankho panalibe ma violence ena aliwonse amene ndithu anachitika nthawi imeneyo koma nimene akuonesera amene achipani cha Malawi Congress Party akuoneseratu kuti cholinga chawo sichofuna kutumikira anthu cholinga chawo ndithu ndikufuna kutumikira mimba zawo nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene tunazo kuti achipani cha Malawi Congress Party anapanga ndithu organize ma demonstrations amene cholinga chawo akuti afuna kukakamiza wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission kuti avomereze kuti Lazarus Chakwera akuti ndi amene apambana pa chisankho chimene chitika pa 16 September 2025 komanso iwo ndithu akupitiriza khalidwe lotema anthu pamene ndithu akutumiza anyamata azikwanje kuyamba ndithu kuvulaza anthu osiyanasiyana ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu tisawaliwe panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zimachitika ndiye zitha kufikirani mosavuta.